Padahal masih udah berusaha sekuat tenaga diri saya kakang, malah masuk pe tenaga saya kuat. Orang-orang makan dapat sebungkus sama dua bungkus. Kursi jadi taikin. Padahal yang lain apa yang nggak kebagian, berantemnya keleh juga. Udah berusaha saya teh. Bilang makannya gede. Ya mundur nanti kakang yang mau tahu sampai di mana si Bratasena. Hati-hati. Benar kuat si Bratasena, tenaganya lebih daripada batu, kekuatannya lebih daripada wajah. Tak api ku punya ilmu ajian angin topan man. Penasaran dah namanya perang, mapan belum menang, mau belum jadi balik aku ke negara diri. Patih Lodra Sakti meramalkan ajian angin topan. Inanda kuma pradap ya kumatek aji. Sinanda kuma pradap ya kumatek aji. Ajian angin topan. Jangan dibilangin man, mau dibuang si Bratasena pada diri. Tiba ngadut-adudan. Adut-adudannya tambah kenceng. Sampai nggak ngadut pengen tahu. Gugur Lodra Sakti kena kuku Pancanaka Bratasena. Sobek dia punya perut, keluar isi perut Lodra Sakti. Gugur di tangan Bratasena membela para Kurawa. Utusan dari Karang Kencana, utusan Prabu Keboijo Lodra Sakti. Man mati, man mati. Saman orang mati. Boleh kembang ejeng bukan ya? Bukan. Bang aja. Elok kaninya orang mati kondangan mah. Rokok masih ada mah. Habis. Dia mah nggak dihisap buat jual sebab punya warung. Kata bininya ge katanya lumayan nambah-nambahin modal. Jadi baru tahu dia punya warung. Ada warung yang punya warung, alhamdulillah usaha sama apa aja. Cuman warung modalnya 150 ribu, isinya tibang kerupuk sama cici. Banting gerandul. Ada mie apa lima bungkus apa tadi? Ya rokok kalau nggak nabung mah nggak ada dagang rokok. Ada mie kremes yang di kaleng. Oh, mie kremes. Tiga biji. Mati jadi ngomong bisa apa aja. Ayo, Kurawan Betawi. Pasukan Kurawa itu teman Citra Sena, Citra Gada, Citra Reseksi nih, Gatot Kaca yang bakal menghadapi diri sampean. Mana pimpinan pasukan diri sampean dari Patikara, Bang? Perang setiap hari ngan kere we kere. Pasukan Kurawa udah banyak yang kebunuh. Pasukan Kurawa udah banyak yang mati. Mana perasaan hari ini orang enak. Rasanya tadi juga ngadepin kucing. Katanya kalau ada kucing dari kanan ke kiri urusan lancar. Ini dari kiri ke kanan, Bang. Iya. Mana kucingnya lagi muntah ya. Jangan ditransfer, ada susah bang. Masing-masing juga ada pertanda-pertanda Arab. Itu teh ingatan dari yang kuasa, Bang. Iya. Tahu. Zaman dulu mah kalau ada buuk berbunyi sore-sore, ada parawa bunting. Rawan kucing. Parawa. Parawa. Karena malah ada buuk ya, banyak parawa bunting. Buuk udah orang ragu. Ah, apa yang ngambek itu buak. Apa yang ogah berbunyi? Iya. Sewot dia. Itu buok. Zaman dulu mah kalau ada burung tuti-tuti. Burung tuti-tuti, asalnya bunyi tit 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 tit. Lah ngapa begitu burung bunyinya ya? Burung, aneh bunyi. Asal 2 hari 3 hari berbunyi terus ada yang mati. Zaman dulu. Nah, burung bunyinya kulit titit, kulit titit, Bagaimana nih? Kulit titit, kulit titit. Nah, masa ada burung berbunyi kurit? Emang ada kurit? Ada kalau belum dipotong mah. Yang pada gue pisang kepok. Macem-macem zaman pertanda. Ngimpi, ngimpi sarung irang. Iya. Demenan ada yang ngambil. Iya. Kenyataan itu. Tadi penting aing ngimpi sarung irang. Ah, iya. Nah, enak juga suaranya. Ya. Ini tukang tambal ban nih. Apa nasanta aduh bagus. Iya. Ini mah kecil. Asal ngimpi di Catopura kena penyakit. Asal ngimpi sepatu adanya make hilang. Iya man. Asal ngimpi sepatu adanya make hilang terus. Kemarin gua dua pasang. Lah orang ketemu pisan. Man. Main tebakan. Apa sebab apa bedanya rok sama kapal terbang? Ya sungguh berbeda itu mah. Bedanya? Ya kalau kapal terbang mah pesawat mah dari logam. Oh, kapal terbang mah dari logam. Lah iya rok mah dari lawon. Rok dari laut. Lah iya Sarah. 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 Itu. Udah tahu? Ya orang tahu Udah. Kalau kapal terbang makin tinggi makin orang kelihatan. Iya makin tinggi. Kalau kapal terbang, tapi kalau rok Nah. asal makin tinggi ya datang. Kalau rok mah. Ada pilotnya kelihatan. Emang ada pilotnya? Ada. Emang ada pilot itu? Itu nonton di. Itu bukannya pilot yang nonton dikit penting. Apa sih? Si Sarot. Banyak barat Kurawa kumpul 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 kumpul. Ayo kita rawat tuh si Gatot Kaca, tuh si Gatot Kaca, ayo rawat. Mana Citra Yuda, Citra Gada, Citra Sena, maju maju. Gada bisa, gada bisa mantu. Dari barengan. Hati malam bisa. Arep digantung gon mulu. Pemandian. Doanya di Kota Bandung, Apanayana jadi Mekah di Kota Bandung. Apanayana. Keadilan merdeka. Keadilan merdeka. Kurang wajib itu. Burung di panggung. Di lebah ini jangan dikasih lepas si Gatot Kaca, kita bunuh udah langsung. Burung garaga widi. Doherang di pamedangan apa nayana jadi Mekah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih. Gawe siapa jadi panglipur. Apa nayana jadi Mekah diri. Bangkong nama, bangkong naruncat ke darat. Apa nayana jadi mekar, ayo urang gotong royong. Selamat mah dunia akhirat. Ari oyang, ayang, oyang bangkong. Apa nayana jadi mekar deui, bangkong naluncat tak jauh. Ayo urang gotong royong, pak hidup jadi asik. Jadi asik, pak hidup jadi asik, asik. Oyang, ayang, ayang bangkong, pak hidup jadi asik. Bangkong naluncat ke darat. Aturan apa hidup jadi asik. Ayo urang gotong royong. Kabelaan gelemah deui. Ari oyang, ayang, ayang bangkong. Bangkong naluncat tak jauh. Oyong di serangan asa yang pasar kecapi. Aduh bagus. Silih asa, asa deui, silih asih. Oyong, ayang, ayang bangkong. Bangkong apa asa yang pasar kecapi, luncat ke darat. Asa yang pasar kecapi, ayo urang gotong royong. Selamat dunia akhirat. Ayang, ayang, ayang bangkong. Ayang bangkong. Bangkong loncat ke darat. Asa yang pasar kecapi, ayo urang gotong royong. Selamat dunia akhirat. Ay, ayang, ayang, ayang bangkong. Bangsain. Basa di Cimuniadi, bangkong naluncat ke darat. Basa di Cimuning. Aturan kapayun. Ari oyang, oyang bangkong. Ari kaman, ari kamundet ka sawang. Ari buta pulang. Masa di Cimuningan manangan, anu bager. Ari oyang, oyang bangkong. Ari kaman, ari kamundet ka sawang. Bangsa di Ari Cimuning. buta, uang beli pasar di Cimuning. Pajak kena pasar di dek, pada bingung. Aduh, kembang Tanjung, kembang Tanjung, ranggian. Aduh, kurang ngajojong, ngajojong mah, kasadayan mah. Aduh, kembang Tanjung, kembang Tanjung, di sisi gempa, aduh, kurang ngajojong, payana deui, payana deui, aturan kapayun heun.